Mówią, że w tej piwnicy mieszka diabeł. Nie duch, nie bajka dla dzieci, tylko stara legenda, która zadziałała lepiej niż niejeden alarm. Czy to prawda? Nie wiem, ale dzisiaj spróbuję się tego dowiedzieć. Od środka to opowieść o miejscu, które ma smak, historię i cień. Zaczynamy. Czy wino może przetrwać dzięki diabłu? Dlaczego akurat Chile stało się rajem dla winorośli? Co to jest Carmener i jak to możliwe, że przez 150 lat nikt nie wiedział, że ono w ogóle jeszcze istnieje? Czy naprawdę da się wyczuć smak dębu, ziemi albo dymu w kieliszku? I najważniejsze, czy w tej piwnicy naprawdę coś się porusza? Bo niektórzy wychodzili stamtąd szybciej niż weszli. W tym odcinku odpowiemy na te pytania i kilka, których jeszcze nie zdążyliście zadać. Chile. Długi, wąski kraj wciśnięty między Pacyfik a Andy. 300 dni słońca w roku, zimne noce, gorące dni, raj dla winorośli. To wszystko sprawia, że Chile stało się jednym z najważniejszych producentów wina na świecie. Chile nie ma jednego smaku. Maipo, Casablanca, Cachapoal, Colchagua. Każda z tych dolin to osobna opowieść, a wszystkie razem tworzą historię chilijskiego wina. To tutaj, wśród klasycznych rejonów Maipo, Don Melchor założył winnicę w 1883 roku. To tu, w sercu tej doliny, powstała legenda. To nie tylko rzędy winorośli, to historia, tradycja i styl. Zanim wejdziemy do mrocznej piwnicy i spotkamy diabła, najpierw raj. Ogród Don Melchiora to jak mini Wersal pod Andami, tylko że tu zamiast fontan mamy krzewy Carmener i widok na góry. A teraz ciekawostka, która brzmi jak plot twist z filmu. Carmener to szczep winorośli, który przez ponad 100 lat uznawano za wymarły. Aż w latach 90. okazało się, że cały czas rósł sobie spokojnie w Chile, tylko mylono go z merlotem. Zanim opowiem więcej, czas spróbować tego, po co naprawdę tu przyjechaliśmy. Bo o winie można czytać, mówić, nawet filozofować. Ale prawdziwa rozmowa zaczyna się dopiero wtedy, gdy wino trafia do kieliszka. Czerwone, białe, różowe różnią się nie tylko kolorem. Czerwone fermentuje razem ze skórkami, różowe tylko przez chwilę, a białe delikatnie bez kontaktu ze skórką. Może zauważyliście kiedyś na kieliszku łzy wina, delikatne krople spływające po ściankach po jego przechyleniu. Choć efektowne, łzy nie wpływają na smak ani jakość wina. To po prostu ciekawostka fizyczna wynikająca z różnicy parowania alkoholu i wody. Dobre wino nie zaczyna się w kieliszku, zaczyna się tutaj, w ziemi. Niestety spóźniliśmy się, wszystkie winogrona zostały już zebrane. W plantacjach zostały tylko puste krzaki. Zamiast owoców możemy zobaczyć zdjęcia i opisy poszczególnych szczepów. Trochę szkoda, ale i tak można sobie wyobrazić, jak wyglądały te miejsca w pełni sezonu. Winogrona zbierane są ręcznie, w idealnym momencie dojrzałości, by złapać idealną równowagę między kwasowością a słodyczą. Im mniejsze owoce, tym więcej skórki w stosunku do miąższu, co przekłada się na intensywniejszy kolor i smak wina. Następnie są delikatnie tłoczone, aby zachować jak najwięcej aromatów. Fermentacja odbywa się albo w stalowych kadziach, albo w beczkach z dębu, w zależności od tego, czy chcemy mieć wino lekkie, świeże, czy z charakterem. Drewno dębowe jest cenione w winiarstwie za swoje właściwości. Jest trwałe, szczelne i nadaje się do przechowywania wina. Od czasów rzymskich stosowany jest do produkcji beczek, które wpływają na smak i aromat wina. Warto wiedzieć, że naturalne korki pozwalają winu oddychać, co jest kluczowe dla win dojrzewających i rozwijających aromaty. I właśnie teraz schodzimy tam, gdzie kończy się słońce, a zaczyna legenda. Piwnice Concha y Toro. Chłodne, ciemne i ciche. Tutaj przez lata leżakowało najlepsze wino Chile, ale mówi się, że nie tylko ono tu zostało. Emiliana, I'm quite content. These wines are turning out to be extraordinary. The French vines have adapted remarkably well to Chilean soil and climate, and I must say, planting them by the Maipo River at the foothills of the Andes Mountains has given them a unique character. You, Melchor, are truly a visionary to have planted these grapevines here in our land in Pilque. This wine is exceptional. Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, bo przy winie czas płynie inaczej, Don Melchor Concha y Toro miał problem. Z jego prywatnej winnicy zaczęły znikać butelki. I to nie byle jakie, najlepsze, najdroższe, ukochane. Pass me the sacks. Careful with the bottle. Come on, let's go. Hurry up before anyone finds us. That's almost all of them. Help me out. Let's go, let's go. Ochrona, zamek, nie. Don Melchor miał lepszy pomysł. Rozpuścił plotkę, że jego piwnicy pilnuje sam diabeł. The thieves must be from nearby. Come on, Miss Emiliana.
Brzmi absurdalnie? Pewnie tak, ale nikt już niczego nie ukradł. Ludzie zaczęli mówić o dziwnych dźwiękach, o cieniu, który poruszał się bez właściciela i o zapachu siarki unoszącym się między beczkami. Perhaps it'd be best to stay away from this attic. Don Joy spoke of the dead living there. You believe every rumor you hear. Don't be so frightened all the time. What's that noise? Who cares about bottles? I'm getting out of here. Tak narodziła się legenda Casillero del Diablo, diabelskiej skrytki. Dziś Casillero del Diablo to światowa marka, ale wtedy to był najtańszy, a zarazem najbardziej skuteczny system odstraszania złodziei z piekła rodem. Bo może to tylko legenda, ale jak zejdziesz tam sam, gdy światło zgaśnie, ale cień zostanie. A tutaj objawia się cień diabła, ale tylko tym, którzy mają coś na sumieniu. Ja tam niczego nie widzę, więc nie wiem, czy to prawda. Na zakończenie wypijmy toast za diabelnie dobre wino, historię z charakterem i ludzi, którzy je opowiadają. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka i koniecznie zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia całej serii z Chile. Będzie pięknie, smacznie i jeszcze bardziej z charakterem.